Дала кхоьллина долу хӀара Ӏалам дуй адам. Царах массарел уггар къинхетаме верг, иза элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, кхолламан юкъахь. Амма хӀетте а цо тӀом бина, цо тӀом бина цӀий Ӏанош. ХӀун бахьана ду иза? «وحرض المؤمنين», боху Дала. Ахь сутара бехьа ийман диллина нах цу тӀаман. Сутара бина цо. Оццул ша къинхетаме волушшехь, цо и хӀунда дина даккха? Къинхетаме хилча муха а хаза къамел деш Ӏа ца веза. Иза дара: «لتكون كلمة الله هي العليا». АллахӀан дош лакхара хилийтархьама. Аьлчи, и къинхетаме ву иман диллинчарна, АллахӀ цхьаъ вечарна. Амма АллахӀан мостагӀанна и цхьа а къинхетаме вац. АллахӀан мостагӀчунна и цхьа а къинтӀера волуш вац. АллахӀан мостагӀчуьнца цуьнца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг яц. Цундела боху Дала: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء». Ийман диллина болчу наха цхьаллиг цхьа гергарло ма лоьцийла керстачу нахаца. И лелош верг мила валахь, шеца цуьнца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг яц, боху Дала. Цуьнах ца кхета. Цуьнах ца кхета. И тӀе а ца лоцу, хьо дӀахьаьжча, хьо массанхьа хьаьжча, керста нахаца гергарло лелош карабо хьуна бусалба нах, я бохуш берш. Юха царна балха боьлху, царна белало, юха царна дӀа а хӀуьттий, бусалба нах буй. И хӀун бусалба мел ду? Мичахь ду иза? Муьлха пайхамаро лелийна иза? Муьлха сахьабас лелийна, радияллаху Ӏанху? Керста нахана дӀа а хӀоьттина, церан байракх хьала а еана, церан тӀагӀут дӀа а хӀоттош, бусалба нах байина болу муьлха хӀама лелийна иза? Ша цхьаъ бен вацахь, пайхамарш дуьхьал бевлла бу. Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша цхьаъ дуьхьал ваьлла хилла ву паччахьна. Ша цхьаъ. Кхера а ца велла, вахка а ца велла, вуха а ца ваьлла, дӀа а кхелхина. ДӀа а кхелхина цу шен дашна тӀехь. Товрат дӀахӀоттош, цу тӀехь дерг хьанал, дерг хьанал, хьарам дерг хьарам. Цу тӀехь долу цхьадолу хьарам долу хӀума шега хьанал де аьлча, хьанал ца деш, и АллахӀан хьакъ дохо ца деш дӀакхелхина ву иза. АллахӀан хьакъ дохо ца деш, Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхина ву. Цо хӀун гойту? АллахӀан хьакъ дӀатетта йиш йолуш дац. Таханлерчу дийнахь цхьаболчара бохург аьлча, и дӀа нийса кхелхина ма ца хуьлу, хӀунда аьлча маслахьатана Ӏа дӀа везаш вара иза. Амма дац иза, вежарий, дац. АллахӀан хьакъ дохош маслахьат дац. Маслахьат АллахӀан дош дӀахӀоттар ду. Маслахьат ла илахӀа иллаллахӀ латтар ду. И ду маслахьат. «ويفسدون في الأرض بعد إصلاحها» бохург ду. Латтана тӀехь бохам бо цара, ша тоделла хиллачул тӀаьхьа бохург ду. Хьажа тафсири чу. Ла илахӀа иллаллахӀ дӀахӀоттийначул тӀаьхьа дӀадаьккхира цара бохург ду-кх. «لله ما في السماوات وما في الأرض» ма боху Дала. Шен долахь ду латтана чохь, стигала тӀехь долу ша долу хӀума. И бохург ду, шен дош шен бен цигахь цхьаллиг цхьанхьа хила йиш йолуш дац, хьо реза хила йиш йолуш вац цигахь. Дан хӀума дац хьоьга, дӀа ца даккхало хьоьга. Реза хила йиш яц хьан. Реза хила йиш яц хьан, гӀо дан йиш яц хьан. Ӏад мукъанен Ӏе. Ӏад мукъанен Ӏе гӀо а ца деш, цу тӀагӀутан. И дика ду ца бохуш, цунна реза ма хила. Цундела боху АллахӀ Дала: «قالت الأعراب آمنا قل لا تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا». Аърабаша элира боху Дала, шаьш ийман диллина ду, Дала боху. Ма ала шу ийман диллина ду. Шу цхьа а ийман диллина дац. Шу ийман маттана тӀехь ду. Ла илахӀа иллаллахӀ маттана тӀехь ду шу. Даг чохь дац шу, я меженаш тӀехь дац шу. ХӀунда аьлча даг чохь шу доггах диллина дац иза, меженашца эца ла илахӀа иллаллахӀ аьлларг цхьа хӀума кхочушдеш дац шу. Цундела вай хила йиш яц иштта. Вай хӀораммо шена тӀехь болх бан безаш бу. Ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна хӀун ду хаа дезаш ду. ХӀунда? И алар бахьана долуш хьо декъала хилархьама, хьайн са дӀаоьцучу хенахь, хьайн ялсамане кхаъ баккхархьама, хьо кашахь барт хоттучу хенахь, паргӀат ахь жоп далархьама, хьан каш хьаладоьллучу хенахь, хьан каш хьала ма-диллина, ла илахӀа иллаллахӀ, и Ӏамал, хьо къобалвеш, шурур кӀай хьуна латтархьама, хьо АллахӀана дуьхьал дӀахӀоьттуш хьайга барт хоттуш, ла илахӀа иллаллахӀ ала ма-дезара ас элира аьлла, хьо Дала декъалворхьама, сурб тӀайла де хьо паргӀат валархьама, АллахӀан даиман хин йолу ялсамани чу вахархьама, ла илахӀа иллаллахӀан хьакъ дӀадала деза. И довза деза, хаа деза. Ца хааро стаг кӀелхьара ца ваккха хьуна. «يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار». И эхарт де ду шуна, боху Дала. Бехказло ярий, ца хиирий, хьан ца кхечирий, Цо кӀелхьарвоккхур воцуш долу де ду хьуна. Цхьаллиг царна бехказло кӀелхьарвоккхур вац хьуна, боху Дала. Цундела Ӏамаде. Хаа шен хьакъ, довза шен хьакъ, схьало шен хьакъ. Бусалба нах массанхьа бойуш бу, хьийзош бу, цӀий Ӏенош ду. Иза иштта хир долуш ду, эрча далар бен, лачча далар бен, кхин вон хиларе бен, кхин дукха байар бен дӀадер доцуш. И бусалба нах кхетталца АллахӀан хьакъ дӀадала деза шаьш аьлла. Дуьззина АллахӀан хьакъ дӀадаллалц. АллахӀан хьакъ дӀадала уьш дӀа ма хӀиттана, шарӀ бен доцуш, цхьаллиг цхьа ширк доцуш, АллахӀан хьакъ дӀадала уьш дӀабуьллой, Дала шашах схьалур ду царна латта, дарж, пачхьалкх.